ngolu DK Roaster kai ngonyi eke dung supak, odokké prank call inam lagang ngonyi mane okkai dung. Émpila prank call ko ikal kapolai. Actually ngo prank call ni mai bu ni ngo duta menye bona. Mane ki ngo na to ludung se bona Jonai Roaster. Bu mane ullu bonai poi. Bu lua sumoi age dom na. To ayo lua sulang de. Kami seni kapolai. Mane itu. So, ring dak. Ei, YouTubers Meetup to. Hey. Hello, bro. Hey. Khatarnak dung ang kone joni nom lupo sui émda. Khatarnak ni ko? Nom karik suda émdak bo yang. Kan. Hello. Hello. Kai kami nokkom tan? Kaiyém lubi suma bo. Kaiyém ma. Magbo sinem ma. Okole ma nam dibo pare. Kai, supak no kumda dune okol dun? Oh, no okol duse ngo kapin pen. No video ngo aipé kadak da. Kapila? Kaluk sulana. Aida, aida. No ngo aipé kaluk sudak da. Oh, prank call lo kaluk sudak ma. Hey, prank call ma, ngo prank call mikine ma. Prank call ma, bro, no amne. Kon prank call ngo YouTuber ma, adang prank call ipanam. Oh, no, kapi YouTuber ma. YouTube video banai to na official YouTube takila. Ere nokdung kolo hiki supam nana. Ngo hikai diye nana. Kenapa? Ngo mane YouTube dém khuli kin mano khuli bilang de. Khuli bilang na. Nokar ka manam dune. Manam dune. Nok ino ngapun kimpu rupe gabi. Ngo Dhakuakhana Bokolguri. Oh, acha, acha. DK nero aling pan tata. Yo, DK nero no phone ka hangki toka. Thokolo ngo ne man kora. Bíng nere ma. Bíng nere ma. Kami lagi mana ko? DK nere. Nom ngo kangkitang, nom YouTube dong kalurang malang, nom video kalang, oh, lurang, oh. No, ame ngo aipé kalu suda no, om nuna style aipé kapoda. Oh, ngo man nom kangkimara kalu suli ma bidu. Kapila? Sampai na. Oke, kaiye pian nom. Bro. Oke, sa kai bro, nom nol kora pian malang. Bro. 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 Kangkimara kalu suli ma bidu ne, mut pa ne bom. Pilpiliya liya. Kawa, anpora kono kamu no sirat page pang mo, we, intung ko simalang mo, de ko try di. Eram pas. Nosin YouTube video idam na, orko tu level yo pai. Orko. Upload dar mi ya, mana pe ila tu na. Besi level yo pena orko. Dei. Orko. Aidang na. Kangkan bala idu pe mai. YouTube video hini dek je. Film no len dek je. Oka YouTube lo len dek je. Film mane ajo ko bahaduri sudak bona tani de. Lukin ma, ngo nakpasa kok lendak je dong lukin da. Aro keno aipé mana kolokken. Lugap boy. Mabo dam pe. Ngo aipé nom kali sudu mampila na. Ngo nang number dam mo bilang ka lai de ngo ko. Ngo lai, aka message diya ko reply ma duma pe. Prank call bang, nom ngo ka. He, mon bang. Actually, no. Tato. Tatto kan nom ngo kangkinang ne nong prank call iyen. Unknown number dém no receive ila nang okko kine wi poro na. Roaster. YouTube do video idam na mane prank call manggora na gerak bonai. Édé baru mo epena. Okoran no lugulu ama bi. Oke, no ngo aipé kalík sudag, no kapíyén? Kapil kalík sudag? No ngo YouTube do karak dokkai karak na kalík suka. YouTube do ami dek video banai. Bulu mane okai ba botté dagbo mane okai dag mane okai dagbo na bulu. Ajoko botté dagbo no ajoko mane kumolia ko kan dagbo pak susah nyame o pida. No susah nyame o pidak je kangkan dak, iye gam getpa gam dak o je. Video ya ada kom na maru na. Ngo mane kalík sumule, édé ngo mane okai kapé kapé rang pa abam na mane dak bole. Acha. Hello? Hello. Oke, ngo kai kala tu gumin pa na mane rusula pa de. Meetup do gíboyé na bro. Bini na bil bodok na du gípam na na. Prank call ma, prank call ma lutu karai rai tu nam luko sulu ene. He, ako prank call ma. Hello? Hello? O number lato kai. Yo. Ajab to. Save lato. Lato pena number dém. Jesi lulu ase okai no sing milbang gela. Milbang gela ne sedan. Save tom to number. Save to, number dém save to lom na. Aiye, number dém SMS in lato. Lato pe supa. Gate tain no resangel bonai ma da. Resangel bonai la dung se. No daggel bonai la dung de ako. Ngo kaik dag da. Oh. Satellite lok na kabu ne. Hello? Yo, wale bele. Hello? Hey, bata. Lubis subila ai. Jamiye baru prank call sé. To dhamaka kapé, to bíkolo to jada tani awang lupisula. Rémpa ludak, rémpa ludak, ketpa ketkur, ketpa ketkur mane. Dekko bíkolo lu, bulu lupisubo dekko mane main kapara. To pa lupisulang kue. Kintake, luibe lagibo kintake. Ngo lubibe, nor kede level yo. Nama du piam. Okko. Maino. Airak bro, nokkolo prank call ekta hil nungar are, mane oka. No, ada hil lujan liya rukto ne. Mane, so okkai bulukké channel ektangko dungum dan lubito kai no, nok phalor pora bro. Ngokke, ngokke. Priyanka, Mising Konéng Priyanka. Mising Konéng Priyanka channel sém Anup Gan. Dune subscribe button dém ninja tengli lok dumuk dusik gelo. Talent dune like button dém paduk paduk gelo. Okolo sin doa em pama dok. Kone sé ngo prank call lai ko moida kai kangkano ko ngo bun pado ko. Buari apa bro? Oh my God, buari ko no pega pelik to de. Gonti bati bangku pela. Na buari ko pangkal lagi dakka. Buari pangkal lagi dakka. Buari pama opango. Pama ina kona pelik sutak. Wah, apa pekup tela, bati ke bangku pela bang tagai boda. Airak bro, aro thank you de bro. Airak ipoto. To video to sogolong malabo, aro ke kai masin ngokko sob gínam lagangé, thank you. Dhonnobad. Welcome, welcome.